Atgofion melys o drip ysgol byth gofiadwy. Mae'r criw yma newydd ychwelyd o'r Eidal. Bethon nhw yno yn rhan o gynllun Taith, rhaglen ddysgu rhyngwladol Llywodraeth Cymru. Ni wedi fynd yn Sicily yn Catania yn yr Eidal. Roedd yn cyfle rili dda oherwydd roedden wedi fynd ar awyren o flaen neu tramor. Ti'n dysgu llawer pryd ti'n na ac mae'n fel once in a lifetime beth. Mae awyren wedi bod yn amazing. Mae wedi bod tro cyntaf fi a wedi just bod fel, mae hwn dda. Roedden ni'n dysgu sut beth maen nhw'n gwneud, tamid bach o iaith. Roedd yn opportunity enfawr. O'r brifysgol i'r ysgol gynradd, pwrpas Taith yw rhoi'r cyfle i bobl o bob oedran a phob cefndir i deithio a phrofi diwylliannau gwledydd tramor. Pan oedd Prydain yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd, roedd yna gynllun oedd yn rhoi cyfleoedd i ysgolion a myfyrwyr prifysgol i deithio i wledydd eraill. Ond ar ôl i'r cynllun yna ddod i ben ym Mhrydain, fe wnaeth Llywodraeth Cymru gyhoeddi cynllun Taith. Mae'r pennaeth yma yn hapus iawn o'i weld. Sut ni ddim yn mynd ar plant yn dramor, bydden nhw ddim yn mynd, bydden nhw ddim yn cael y cyfleoedd. So mae mor bwysig bod ni yn datblygu hwnna. Ni'n ffodus bod Taith yna. Troi ei golygon at daith i groeg mae rhai o blant yr ysgol yma'n ei wneud nawr, a'r profiadau'n rai sy'n siŵr o aros yn y cof am amser hir.